Ne de 10K lo follower ta, 30K lo follower ta, mate alakh lo follower ta, non anta ajat angchang ta longde, jat era hi ta longde pusi klemdun arelo sir. Kosonlo klem nangpo kapalongji aphan? Laso message abang hedi kedamtang arni ta ne han hedi nangkarju abang do lapen ke hedi thekdun longbomlo, nangkarju phone ta nang-call sere se. An an follower longlok ta ne ke non ta longle ti sir, nangtumi panda avedet lang sonsi longloklo, lasi la hedi. Lasi ne hedi ne nangtum aphan nangthan ponpo de. Mane hedi follower abang ke nahok pen tame vanthek follower abang ke. Tanong de kenam adim ta do. Follower abang hedi. La pini poisa pichon nangpo la an an follower hedi namdet lason ta chok. Follower abang ke. Follower ke thik kalidet mati alam abang ke follower la an pho complain nangpo la an te la pini chokpo aphan chot mati. Lasi hedi follower ongchot pen halahai longledet puta isi ining koi abang ta do kedo hedi, bang hayar long hur ne kelongle puta hedi ining kekang mate ining koi ta do kedo. Lasi hedi non abang ke ne hedi ne nangtum aphan nangthan ponpo de. Mane lang nangtum abang kopi pusi longledet tima abang hedi. Alam abang ke lapulo, alanglitum abang hedi message nangpipo mati di, alanglitum a-content along check dunlo pu hedi, alanglitum a-content along abang ke, mane ladak abang ke hedi monit chingvui pinak hedi alam abang ke. Monit chingvui pu hedi labang reuse content pinak ti. Konane pen hala amethang a-profile ta ave mate amethang a-video ke ekta ta avepin hedi ha abang apot pu kopi atum po konane a-reel ho, konane actress atum apot ho, Instagram along lahai along download dunpo, che-upload po, lapuson saide ti alam abang ke. La komane komane ke, komane atum pini lam junu ningjepo, lason pusi upload dun chokpo, view do-o, la follower ong-o, jo lason jo. Amatsi di halatum abang ta hedi netum ke la an an a-follower lengrok ta longledet pu adim abang hedi ladak lo. Lasi follower do-olo te longpo pu abang kali labang ke view. Nangtum hedi original content la hedi nangmethang a-content nangtum che-upload non labang ke. Nangmethang a-content pensi 30K lengroklo pute lake nangtum ke longle pu ke pu-un-elo lake 30K tiang ne 5K, 6K lahai along le lengrok anta hedi nangtum hedi nangmethang original content veklo pute hedi lake 100% longvekpo. Mane thekdun longbomlo, adak atum ke 30K, 40K atum ta hedi. Non ta longle pu atum hedi. Alam abang monit chingvui pinak mati halatum along e. Laso pusi hedi longledet ti adim abang kelonglo. Monit chingvui le konatsi kelong lang mati alam abang hedi ahut dak ne cheklongdun pong pang puta kalidet halatum abang hedi mane kaike ta bang apot, bang apot lang mesen. Akoryang ta arje mesen, monit ta mesen lo ta hedi. Download dun chokpo, upload chok. Yo, pini a-reel. Sane chokchelo. Lasi hedi kelongledet adim abang ke lalo, lasi nangtum hedi labangso a-video hedi nangtum an original content apot an ke hedi nangmethang content kali apot an ke hedi sob delete lamu. Delete lap ta thang lam avelo, delete thaino angtan ta. Nangtum hedi new akimi hedi nangtum methang amat hedi, nangtum methang amat, nangtum methang chiselam ra ason le upload chunot. Sita isi hini upload po, sita hedi isi hini upload amat longpo pu kali. Ningkan pho throk bak klem tano la-an tik longle, ne Facebook along kan oi klem ne nangtum aphan hedi nangthanpo de. Facebook along ne ningkan thom lo ne penang chen an abang hedi ningkan thom dolo bon. Alam abang ke first abang ke in-stream longlo mati. Halaso de page pusi thangtha, halaso de page ta khuli dunlo ma, page abang ke 1.5K an dover. Page pen profile convert melo pen profile, la profile convert dundetlo, profile convert dundet pen lake longphi thakthak lo niki. Isivet a-video ka-upload pensi di. Laso abang ke, halaso ke 60,000 minute papleng nangji pu mati di, apre 5K follower nangji pu mati di. Halaso ke neke nithom vet papleng jet isivet a-video pensi neke. Lasi di halaso ateng ne keklem koson ma, laso ateng ne hedi nangtum klem bon, nangtum hedi lapen upload bom, upload bomlo. Lapen abang ke in-stream abang halaso si longlok le he, lapen det pen ningkan isi aphi ansi di la reel ta kelong. La reel abang longdet pen apre bonus longphilo ne halaso hedi. No pini la non ason apor hor la songbron pitang mirak rak so si ne hedi reel pen bonus ke kelong. Mane ne sok puno bo leng puchar chundam lai pu Facebook biar bomlo ma hedi hadak notification along prek dak son. Hadak hedi prek dak dui ta dak ma hedi lo halaso hedi apre open vak vak lo apre hedi pu set up detlo mati di. Alam abang ke pini la review kepining pura kalilo mati di. Alam abang hala monit la in-stream si review abang pidetlo mati di. Lapu ber kakla lo chokdetlo apre isi hini upload lo apre poisa abang ave, halaso ke abang hedi la 0.1 son, sob son sai de 0.1. Amat ne halaso abang ke la YouTube along si upload lo mati di. Mathe pulo halaso abang upload sita lo ningkan isi ke ave ave chedi sita ningkan adha ke susi 7 month, 8 month abang ke de ne keklem ke hedi. Amat aphi an abang ke la YouTube along abang ta upload bom ta halaso abang hedi mane down lo, mane halaso hedi isi le upload ta 1, isi le upload ta $1 ta leng-e, $2 ta leng-e, ason sai de. Amat aphi an abang Facebook along arnisi angbong hedi ne 10 ta photo post detlo. 10 ta photo post detlo, amat $5 vangroklo, nithom angbong $5. Amat hit sala YouTube pen dak sel le dole lo, amat hedi ne halaso pensi klem re, klem re lo dak Facebook along hedi. Amat Facebook along ta non abang hedi earning abang ke kom chilo, amat hedi non abang ta hedi pupura klemdetpo pi lo, amat Facebook ta klempo, YouTube ta klempo, lasonsi non abang hedi kachesik lo ne abang hedi. Nangtum seme theklong dapo West Karbi Funny along ta lapen Bishnu Karbi along abang hedi non upload bomlo mati di. Ladak ta lo, ladak ta nini irui lo ne ka-upload, irui pen $1 si chot chelang dak ke. Athema dak ke ka-upload le ta ningkan kep ta si lo, 2014 pensi laso channel abang ke kangpulo la abang ke. Lasi di nangtum hedi original content klem vot Facebook along hedi longle pun-elo longpo. Keder abang ke do thai mane he. Nini thom pen longlok pu abang kali, nin nangning abang chepaningding mo nangsu nangsu an seme di nang di klem bom. Lasi di pini abang hedi la-an avelo.